Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ, ça va? La, labas fell-ak, a lxir, aql-i ttbendert kan am zik. Akka ttwaliɣ terwiḍ ṛṛay-ik dagi uqezzab, abeḥri, ass-agi d asemmiḍ. D aḍu. Wa, yella waḍu, teqsis. La nature naturelle ass-agi. Atiɣer kan. Acu s-d-tekkiḍ akka? Susem kan a gma, ur k-yeḥku. Ass-agi tebɛen-iyi-d kra n yiḍan, attah, amer mačči d taɛekkazt. Yak tselkeḍ? Selkeɣ-tt. Aya bien. Ata kan. Ad k-d-iniɣ, kečč tettwaxdameḍ am ddkir ar wuzzal. Anda i llan, anda i telliḍ keččini llan yiḍan, ur ẓriɣ ara ayɣer. Tura. Tura akka. Eh, tura, attaki liḥala deg udrar, ay aḥbib-iw. D tanamit, d tanamit. Acu axir? Ay, buḥra ḥasan. Aniɣ-ak? Aniɣ ad d-yerren d imecṭaḥ. Asmi qqaren kif deg lakul, aṭas i sserwteɣ. Ɣer mačči d yiwet neɣ snat i nesserwet. Akken ttmektiɣ si tleɛbsa. Ini-d, ini-d. Acku asmi sxedmeɣ azrem i ccix Ṣellara. Ad tbeggiz ar igenni, ẓriɣ ɛerq-as akk cedda yeddin. A wellah ar cfiɣ. Akken ttmektiɣ cwiṭ lḥaǧ ula d nekk. D acu? Cfiɣ asmi sxedmeɣ tapinist i ccix Lɛum Cehṛaya sufella n ukersi. Ittneggiz s uqendur-is amzun d taqcict. Amek tɛedda asmi tebda s terbulit? Awa dagi n terbulit cfiɣ-as mliḥ. Aqab aṭas i srewt-agi, siɣaḍ-iyi, wellah. Meɛna ẓer ma twalaḍ di lḥaǧa. Atan uzrem-nni, acu-d ifassen-nneɣ, ama d tapinast neqqer leǧwayeb-nneɣ. Ih, d tidet, ad tesɛiḍ lḥeqq. Aniɣer? At iziwen akk xeddmen tixxamin. Nekkni ad tezzam yizi, nettɛawed ṣṣbeḥ aseḥmu. Ula d amkan-agi lɛaǧaba, ay ɛya deg-neɣ, ad nmenṭeq kis seg-sen, uma iḥeqq Rebbi ɛeddem d aɛekkaz. Sli-d. Acu? Ilaq ad nexdem, ilaq ad nǧab axeddim. Ayen d annect-agi yegguren ay ameddakel-iw. Aql-i 20 iseggasen-agi kksen di axeddim deg lqaɛ, Rebbi ur tt-ufiɣ ara. Ini-as tessneḍ liḥala n tmurt-nneɣ, am win yekkaten ṭṭbel deg waman. Ṭṭbel? Ufiɣ-tt-id. Amek? D ṭṭbel i d axeddim. Yak tessneḍ ad tṣuḍ abendir. Wwiɣ-t-id yid-i deg ṣṣbeḥ ttkerriɣ deg-s ifassen neɣ deg taɛdel. Ihi tefka ṛṛay. Acu? D acu tenniḍ, lukan nexdem lawliya? Nekkini d ccix, keččini d axeddam-iw. Awa d ṛṛay lɛali wagi-nneɣ. Ẓriɣ-tt ṛṛay-a, ẓriɣ. Acu kan yella yiwen problème. Problème? Acu d akka problème-agi? Tura ismawen-a ur ttɣimin ara akka Ḥmida d Ɛmimer, ilaq ad nbeddel ad neskiddeb cwiṭ. Yagi, ya weddi ismawen d ineggura. Lmuhim ad nexdem, d aya. Awa tedda s tberrez, acu kan melmi ara nebdu ixeddim? S uzekka ma tebɣiḍ. S uzekka mi acḥal ssaɛa? Ṣṣbeḥ zik. Ṣṣbeḥ zik? Ih. Aya bien ih. Acu kan ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Ma bɣiɣ s tura nruḥ ad nheggi. Nruḥ ad nheggi akka. Lḥala tẓiḍ akk amek. Awa bien. F axeddim. Awa dayen, iqwa ṣurdi. Kker, kker, nruḥ, kker, kker. Aṣwel, kulci hegga. Awa 100% ya ḥbibi. Ixuṣ kan ad ndimari axeddim. Azekka? Azekka mi f acḥal ssaɛa? F 8 n ṣṣbeḥ. 8? Yeɛni f 8 ur tettnekkar ara? Awa xaṭi, awa ilaq ad d-kkreɣ. Maɛlic, azekka f 8 sûr, awa sûr. Sûr? Ah, sûr. Akka i d-afeḍ dagi. Sûr. Dagi i d-afeḍ? Ah, dagi sûr. Acu? Aya, ma azekka commencer. Ah, sûr. Ass-a d lawliya. Ass-agi, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal d ccix n lecyux. Ah. Ula ccix n lḥuǧ ass-agi ur d-iban ara. Examen 8 ad iliɣ dagi. Ama kan xdem. Axir aqerɛun, ad teẓriḍ, faqeɣ iman-iw ass-agi kkreɣ-d zik. Ya lxir a Ccix Menḥus, yecban afrux di lqus. Taɛkumt ɣur-k ad tifsus. Yah, ay udem ukermus, cfiɣ afrux di lqus, ah? Teẓriḍ ad teṭṭfeḍ ssabɛa-k ɣur-k, neɣ tura ad k-wteɣ s lmus. A Ccix Menḥus, ṣṣeḥḥa ya ḥbibi. Amek i d-tenniḍ? Nniɣ-ak d lluks. Ad nexdem xedmeɣ nekk ya ḥbibi, kfiɣ. Ahla Muḥend Uceɛban. Ṣaḥit. Amek di lḥaḍa-k agi? Ah, wallah, nnan-ak yili ccix dagi deg taddart yelha, nruḥ ad t-id-nẓur. Ccix, yelha? Ah. Nruḥ akk ihi. Aya. Ya Qerɛun! Acu? Heggi, heggi tabendirt-nni. Yerbeḥ, yerbeḥ. Acu ṣṣbeḥ-agi? Sriḥ, sriḥ. Ḥawel ad xedmeɣ cwiṭ ḥafi. Ruc, ruc. Rebbi fkan-d likliya. Wa Ccix Melḥus. Anɛam a Qerɛun. Nniɣ-ak ixeddim-agi-nneɣ atan yesɛan idrimen. Acu kan, ilaq ad nexdem sérieux. Obligé. Obligé. A Qerɛun. Awi-d taɣect lɛali, awi-d. Acu tebɣiḍ? Awi-d ayen tebɣiḍ. Leḥbub, lexwali, ḍulan, qrib akken nella di tmeɣra n Tlemsan. Cɛel tura, hay, hay, ma slan-aɣ-d. Muqel. Aḥfaḍ ṛeṭṭel likliya. Tura muqel. Ẓreɣ-d, ẓreɣ-d. Iruḥ. Muqel, heggi-d akk jjun-nni akk sin. Ata nsiwel-aɣ. Gad akk Facebook-nsen. Ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, a ccix idawi ḥali. Ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, a ccix idawi ḥali. Ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, a ccix idawi ḥali. Sslam n Allah fell-awen, lawliya imawlan n tmurt, ay at dderǧ ɛlayan, ay imawlan n tmurt. Sslam n Allah fell-awen, lawliya imawlan n tmurt, ay at dderǧ ɛlayan, ay imawlan n tmurt. Tisura deg ifassen-nwen, mi luɛer tellim tawwurt. Tisura deg ifassen-nwen, mi luɛer tellim tawwurt. Ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, ziyar lwali ya ccix, a ccix idawi ḥali. Sslam n Allah fell-awen, a ṣṣalḥin n tmurt-ayi. Nekni nusa-d s wannus, lekber deg-neɣ ur yelli. Sslam n Allah fell-awen, a ṣṣalḥin n tmurt-ayi. Nekni nusa Nniɣ-ak a Ccix Melḥus. D anɛam a Qerɛun. Attan rrdeɛ. Awa ẓriɣ, walaɣ kullec. Ass-agi ma yebɣa Rebbi ad teččar texriḍt. Ruḥ, ruḥ, sɛeddi-d amezwaru, ruḥ. Acuɣer akka i s-ɣ-ttfaqen? Awa kkes uɣbel-a. Ha-tt-a d amezwaru. Ruḥ. D'accord. Ruḥ a Qerɛun. Amezwaru ad d-yili ar dagi. Ldi ifassen-ik. Acu? Bonjour. Bonjour. Ah, Ccix Melḥus. Anɛam a Qerɛun. Ana waqila d aṛumi. Ana acu nettmuqul ula d kini. Ttban yesɛa idrimen. Tewtewla. Wa qqim kan, ur as-tewtewtewtewla. Ruḥ. Ici la maison du Cheikh Melḥus ? Eh ben oui, ici c'est la maison du grand cheikh de taddart. Et toi, d acu i k-id-icqan, d acu i k-yuɣen? J'ai mal à la tête. A Qerɛun, ur fhimeɣ ara acu d-yenna. Même nekk ur fhimeɣ ara. Tura ssiɣ ad fehmeɣ. Ma yella kra i fehmeɣ, ad sfehmeɣ deg wayen fehmeɣ. Yerbeḥ a Qerɛun, sefhem-iyi-d. Qerreb. Répète. J'ai mal à la tête. Ay fehmeɣ. Aṣber. Fehmeɣ kan yenna-d Ǧamal. Anwa-t akka Ǧamal-agi? Ad k-id-tas teqriḥt. Ayɣer? Mačči d Ǧamal i d-yenna. Yenna-k, j'ai mal à la tête. Waqila d taɣect-is i ihelk. Mačči i fehmeɣ. A Qerɛun. Xmi xeddimi. Akka ɣur-s a Qerɛun. Yerbeḥ. Uqbel ad xedmeɣ axeddim-iw, Ilaq ad senseɣ ticemmaɛin-agi. Tesɛiḍ lḥeqq, sers aqraḥ. Nsa aqraḥ. Ɣum-it aqraḥ, ɣum-it. Ɣum-it aqraḥ, ɣum-it aqraḥ, ɣum-it. Ɣum-it aqraḥ. A Ccix Melḥus. Ana. Kker-d ɣur-s. Aṣber. Uqbel ad kkreɣ ɣur-s, ad siwleɣ ɣef lejnun. Ruḥ. Aqraḥ. Ini-as kan ad d-yini isem-is. Awagi. Amek i k-semman? Janito. Janito. Wagi i k-yefkan akk-isem, iskanti. Tura ad kkreɣ ɣur-s aqraḥ. Ya. Yewweḍ-d ṣṣeḥ aqraḥ, yewweḍ-d ṣṣeḥ. Ili-k yid-i aqraḥ. Ɣiy-ik ama tenwa. Ass-a cwiya leḥcic. Udrar i ten-id-wwiɣ iḍan. Ittfaḥ-d. Ass-a acu n waman. D aman n tasa aqraḥ, d acu ṣṣraḥ-aya? D aman n tasa. Racid. Ass-a acu n waman n tasa. Ɛifu man tasa. At Rucah. A leǧnun! A leǧnun! Seḥlut aqcic-agi! Aqraḥ! Sfender! Sfender aqraḥ! Ajdem! Ajdem, Janito! Ajdem! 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 Yeḥla! Yeḥla aqraḥ! Aql-i yeḥla! Yeḥla! Tura ad t-id-sekreɣ. Racid! S waman n tasa. Iban. Akker! Akker fell-ak. Akker. Akker. Yeḥla. Kkes-as aɣummu. Voilà. Ccix Melḥus, tu me fais quoi? Ah, Ccix Melḥus. Ad tɛawdeḍ akk la version. Aqraḥ. Aqraḥ. Acu txedmeḍ? Ṣber kan. Tɛawdeḍ akk la mise à jour. Aqraḥ. Axelṭa. Ad ssiwleɣ i leǧnun. Ara tt-id-jnuni. Ala yemma n wid. Safi tekcem-it tejnunt tura. Ad tekcem-it. Ah, meqqer. A mon frère. Aḥeqq d tilawin i yesɛan lfayda tura. Ad tzewǧeḍ, ad txedmeḍ axxam f yiman-im. Ad tesɛuḍ dderya, ddu. Ih. Acu uqbel akk annect-agi, ya ḥbibi, ilaq, Non, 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 je ne peux pas. Tu peux pas. Non, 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 je ne peux pas. Utadalit. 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 Non. Combien, combien? Ah, tout ça, il est complète, complète. Muhim, muhim. A Ccix Melḥus, xdem l'affaire. Rnu-d, rnu-d. Rnu-d. Ayen i yellan. Ayen i yellan? Awi-d akka aqraḥ. Mazal. Awi-d aqraḥ-nni. Mazal. Nɛedda, awi-d aqraḥ. Awi-d akka. Ḥemmleɣ idrimen aqraḥ. Aṭas. Ayen i yesɛiḍ? Aya. Maɛlic. Aqraḥ. Serreḥ-as ad iruḥ. Akka fell-ak. Ay yesɛiḍ Rebbi. Waḥed, juǧ, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 11. Anwa isem i d-tinna-agi? 12, 13. 1300 000. Nerra-t, nerra-t. Aqraḥ, nesma wala idrimen. Tkerrizi aqraḥ. Amuqel. Acu? Nqafraq. Nfraq aqraḥ. Ah, ya ṣaḥ. Waḥed twayeḍ aqraḥ. Yerbeḥ. Twayeḍ. Ɛeslama. Ɛeslama. Nnuba-m yak. Nnuba-w. Ay teqfel ar dagi. Yeɛni kemm ur kem-ttnadiɣ ara akk. Kcem dagi. Ttaweḍ ɣer nnuba-inu, ama icab weɣyul. Ɛelxir a ccix. Ɛelxir. Iqra. Tagi d rriḥa n lɣerba. Cummeɣ-tt, double nationalité. Ula d nekk cummeɣ-tt a sidi ccix. Aw, amek i teẓra? Iqra. Ini-as kan anwa nekkini? Wagi d ccix ameqqran. Iẓer kullec, yettwali kullec. D Ccix Menḥus. Ih, imi akka, tebra ur d-zwireɣ d idrimen, ayen yebɣun yeḍru-d. Awi-d, awi-d, zwiret. Ax. Iqra. 100 000. Awa bien. Kan akken Ḥmed. Voilà. Imi akka, cerk lhemm-im, d acu kem-id-yerzan? Ih, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak a ccix. Ad k-d-iniɣ d acu yuɣen. Nekk d taṛumit, sɛiɣ lekwaɣeḍ. Ḥemmleɣ yiwen, acu kan yeǧǧa-yi. Ixdeɛ-iyi umcum a Rebbi. Tura aql-i herzeɣ-d ɣur-k ass-agi, ma yella kra n lḥerz ad ɣ-d-taruḍ, neɣ ma d-yuɣal ɣur-i. D taṛumit tesɛiḍ lekwaɣeḍ, yerna ixdeɛ-ik-id. Wellah ma yettsetḥi. Ṣṣeḥ kan, wellah ma yettsetḥi wagi. Ur ilaq ara. Ilaq ara. Ad tesliḍ-as. Nniɣ-as. Ad teqqar sɛiɣ lekwaɣeḍ. Ẓriɣ acu i ddwa-ines, a sidi ccix. D acu? Ddwa-ines, ad s-taruḍ lḥers, ad s-ternuḍ numéro-ines wadda. D acu d amcum? Faqeɣ-ak aqran, akan a tigadi. Tura am-d-aruɣ lḥerz. Iqraw. Mazal ur tezwiǧeḍ ara? Mazal. Ihi ma yebɣa Rebbi, tagi d lmektub-iw. Wasu. Amek akken numéro-inek? 06 neɣ 04? A taqdimt-nni kan, 06. Mobilis, Mobilis. Attah. Attah lḥerz-im. Acu kan, ilaq ad tesxedmeḍ tilifun. Yella, yella. Ax. Siwel sebɛa iberdan, ma yella ur teṭṭifeḍ ara. Ɛiwed sebɛa iberdan, ma yella ur teṭṭifeḍ ara. Ad tṣebreḍ 7 dqayeq, tɛawdeḍ sebɛa iberdan, ma yella ur teṭṭifeḍ ara, kkes aɣbel, netta ad d-inadin fell-am. Aruḥ, ṣaḥit. Acu kan sɛiɣ problème nniḍen. D acu d akka daɣen problème-agi? I ma yella zewǧeɣ akkagi yeɛni d ṣṣeḥ? Ur ssineɣ ara ad ssewweɣ. Amek ara xedmeɣ? Ih, tagina. Ay xti, tiqcicin tura. Aql-i la tafeḍ yiwet kan akka tessen ad tesseww. Tura, ma d-tekker tḍakunekti deg uzegzaw-nni, isem-is akken? Facebook. Facebook akked Instagram. Ih. A weldi, kul tamellalt ur ssineɣ ad tt-id-qluɣ. Kem-id-ɛess teqraɛt. Tessneḍ ad teqluḍ tamellalt. Axemmas d tuftit. Yesɛa lḥeqq Raw. Direct. Aha tura a sidi ccix, xdem-iyi-d lḥerz ad issineɣ ad ssewweɣ. Iqraw! Ɣum-itt iqraw! Ɣum-itt iqraw! Ɣum-itt! Ataya. Voilà. Dayen tɣum a sidi ccix. A sidi ccix. Yala. Ilaq ad tekkreḍ ɣur-s. Aṣber. Uqbel ad d-kkreɣ ɣur-s, ilaq ad siwleɣ leǧnun, ad d-awiɣ kra les informations. Ruḥ, ruḥ. Iqreb. Wwiɣ-d ajdid. Wa daɣen. Voilà. Tura ad d-kkreɣ ɣur-s. Yax, yax. Ad s-zziɣ cwiya n leḥcic. Yettfaḥ-d mliḥ a sidi ccix. Tmurt, tmurt. Budrar. Ad s-rnuɣ cwiya n waman n tasa. Tasa, aman n tasa, truceḍ-iyi-d akk a sidi ccix. Maɛlic, aqrab. Ṣber. Ṣber. Aqrab. Akked ṣṣeḥ. Ili-k yid-i. Aql-ik am at lmur. Ajbed nnefs-ik. Ya leǧnun. Leǧnun n tkuzinin. Leǧnun n fast food. Leǧnun n iricuten. Leǧnun n tasilin. A sidi ccix, acu ṣṣut-agi? Belleɛ, ǧǧi ad kusunṭriɣ. Aql-i ttkunektiɣ yid-sen. Mselmin nketfen, mselmin nketfen. Leǧnun. Ɛawen tameɣbunt Ṛebbi-agi-nni, ad tuɣal d Umm Walid. Ad tuɣal d lalla-s n tullas. Ma yella tebɣam ad tesseḥlum, fket tiɣrit. Rnu-as tayeḍ. Iqraw. Sbender. Sbender, iqraw. Actaf. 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 A sidi ccix. Iqraw. Aǧu kan tt-id-sekreɣ. Sekker-itt-id. Racid. Kkes-as aɣummu aqraw. Racid, kkes aɣummu. Teḥla. Awa teḥla. Amek? D acu tettḥussuḍ? Ulac, ulac, ttḥussuɣ kan amgerḍ-iw qrib ad d-yeqleɛ. Tinna! Dayen tura yekfa ccɣel-ik. Ḥliɣ. U tadalin, 2 540 duru. Awi-d, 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 awi-d. Ax, ax, astahlem akteṛ. Ha. Astahlem akteṛ. Ur ttaǧǧa ara ad nedmeɣ, tura am d-iniɣ 50 melyun. Mazal yiwet lḥaǧa. D acu-tt? Kker ad truḥeḍ tura. Xelṣeḍ, ṭṭef taggurt. Mliḥ. Amek, yelha ccix-ihin? Awah, ad teẓriḍ ccix-agi, d axlaf, d axlaf. Teẓriḍ acu i d-yenna neɣ ur teẓriḍ ara? Yenna-yi-d, ẓriɣ kullec, ssneɣ kullec. Ad ccix menḥus, aẓru aɛǧab i Rebbi, aẓru yezmer ad t-isefsi. Awa, c'est un plaisir. Ih, akka, ǧǧiɣ-ak lehna. Ṣaḥit. Yalla affaire, yalla affaire. Aqraw. Kan akken d tizegzawin. Bien. Ḥemmleɣ idrimen aqraw. Ferr-it ɣur-k, ferr-it ɣur-k. Ad d-rreɣ taɣect-nni? Serreḥ-as. Aqeɛɛed iman-ik. Serreḥ-as aqraw. Atah kan. Aqeɛɛed, aqeɛɛed. Serreḥ-as aqraw. Ḥemmleɣ idrimen aqraw. Ḥemmleɣ idrimen. Hat, hat. Ay a ccix, ẓur-iyi-d ur ẓriɣ d acu i yuɣen. Ttxil-k, aru-yi-d, kkes-iyi-d iḥeckulen. D acu ṣṣut-a? Allez, d la salle des fêtes dagi. A ccix bezzaf nṭerra. Ay ur gganeɣ ur sganeɣ. Cukkeɣ d ccḍeḥ i yellan daxel-agi. Awa, teḥrem ad ẓedmeɣ. Leɛruc, icnu leɛruc. Muqel tura wihin, iḍehhem-aɣ-d ar daxel. Ṣṣeḥra. Ruḥ, ruḥ, ruḥ sɛeddi-t-id. Yerbeḥ. Lha lawliya, la, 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 asbarq win likliya, la, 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 idrimen sya u sya, la, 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 wa 200 wa 300, la, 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 tekfa lmiziriya, la, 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 nezhu nefreḥ merra, la, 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 la. Ɛid ar dagi. Ḥemdullah, tewwḍeḍ nnuba-inu. Tewwḍeḍ, tewwḍeḍ. Seggem iman-ik. Ldi ifassen-ik. Voilà. Yella Ccix Menḥus? Acu? Ccix Menḥus. Wala Ccix Menḥus. Yella Ccix Menḥus wa faqat. Ccix, yella Lulu. Awa, yella, awa, kkes aɣilif. Slama. Lɛeslama-k. Isem-ik? Muḥend Uceɛban. Muḥend Uceɛban. Neɛna Rebbi acḥal n yismawen i tesɛiḍ? Sin. Settin? Sin. Sin aqrab. Sin kan. Yesɛa sin. Sin berka. Dayen. Ihi, d acu i k-id-yewwin ar dagi? D iḍarren-iw. Ah, yettma nekkni aqraw, s timiṭ-nneɣ ad nruḥ ar dagi. Yecfa-yi Rebbi a Ccix Menḥus s timiṭ. Yezmer lḥal. Yezmer. Awa, winna d ccɣel-ik, mačči d ccɣel-iw. Bala. Ad k-qqareɣ, d acu i k-id-yewwin ar dagi? D acu i k-yuɣen? Cetki lhemm-ik. Ad tettwaliḍ ayenni. Ad sqewqiweɣ, rnu ttbibriɣ akk. Nniɣ-as ad nɛeddi a Ccix Menḥus, ma yella kra n ddwa ad t-naf. A Ccix Menḥus, kulci yella. Ndeh kan ad k-id-yaweḍ. Iqreb. Yettban yenṭer. Awa kfant-as. Waqila d kra twala acu t-yuɣen. Nekk ad dduɣ yid-k. Atan kan, atan kan. Ada. Akka, akka. Ddu-d yid-i. Aql-i. Akka, akka. Ad tbibri akk aqrab. Ad twatiɣ. Atan kan aqrab. Atan kan. Atan kan. Atan kan. Wadi, wadi. A Muḥend Uceɛban. Attan ali-t-id lunaḍ. D abeɛzaq. Abeɛzaq i d-ibeɛzaq. Yettban, yettban aqrab. Aǧu kan. Ufiɣ-t, ẓer acu t-yuɣen aqrab. Ẓer teqwiḍ. Hata, waqila yeḥla. Awa yeḥla, mazal iwessa. Ihu! Ana Muḥend Uceɛban tdiformiḍ akk. Aqrab, akka dinna. Ata. Asiri. Atan bdiɛ, tasirjwal. Bien siri, bien siri. Akka kan yeḥla aqerɛun. Ataya. Mazal iwsawen. Hata, hata. Hana a Muḥend Uceɛban. Aṣber kan yeṭṭef. Hana a Muḥend Uceɛban. Hada amecwar. Akka kan yeḥla aqerɛun. Dayen yeḥla waqila. Yeḥla. Muqel akessar. Yeḥla. Aqrab! Asbuxraɣen! Awata, iṣerḥ-iyi yemma! Aqrab! Aqrab! Acu? Ad tbaḥan ula d iḍarren-is! A yemma, d anu yadwa! Abrid aqrab! Ad ssufɣeɣ, anda llant, tagi yella? A yemma taɛzizt! A wagi! Asufeɣ-it aqrab! Acu i d-yerra awal, a wagi! Tafyirt-inu. Ɣas kan 100000 truḥeḍ. Nekk ad k-ixellṣen ass-agi. A yemma taɛzizt. Cuf, ata aqrab. Anda i leḥcic-nni? Ana aqrab. Ha, yezga leḥcic? Leḥcic. Mayit. Anda? Anu tama tasa. Ata tasa krucca. Ata kan. Ana ɣiz ɛqi aqrab. Anda? Ana ɣaxẓer. Neɣ a mmi leɛmer wala amer d-ijban wagi. Aqrab. D wagi i yeskulin akultuẓun aqrab. Ah, d wagi. Aqrab. Les clients am wigi ur ten-ḥric ɣer. Ak-d-iniɣ kan, ah. Waqil d apulayi i yesɛa deg lmaɛedda. Yecba rrḥal. Akka. Anu ddwa i truḥ. Ṣba ddiɣ nnefs. Anu d aneggaru berka-tt. Aneggaru berka-yak? Ah, berka-tt, nseqneɛ. Uqbel ad d-rnuɣ wagi, ilaq ad tceɛleḍ ticemmaɛin. Kfant. Yerbeḥ aqrab. Ruḥ. Izeɛqi win aqrab. Abrid ur teɛqileɣ ara. Ad k-isexreb akk uxeddim-iw, lejnun akk ruḥen aqrab. Ma si format akk leɛqel-iw aqrab. Da hada, ifuḥ la poste nneḥ. Ad nziɣ. Ur ẓitit, ad d-tawiḍ tafḍist. Ad d-tawi ara tafḍist, ḥwaǧeɣ Ccix Lmenḥus ma yella dagi. Yella Ccix Menḥus. Ilef, ilef aɛǧab Ṛebbi ad t-iger daxel lqut. Caylillah, caylillah, caylillah. Ad kecmeɣ? Ah, mazal, ali-d qbel ar dagi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad k-d-ɛawneɣ? Fiḥel. Voilà. Ldi ifassen-ik tura. Hada. Ay, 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 ay. Ak-tisti. Ɣur-k lmanda-nni. Asik as-d-tislilu. Allah ibarek. Ruḥ a ccix, ruḥ. Ayya, ayya, awi-d afus. Leɛqel. Awi, awi. Ay a baba. S leɛqel kan, s leɛqel. Qqim din. Voilà. Lɛeslama a ɛemmi Lḥaǧ. Yesselmek a mmi, yesselmek. D acu i k-ixuṣṣen akka? Annaɣ a mmi, ɣef akka tettwaliḍ nekk ur yi-d-teqqim ara di ddunit-agi. Bɣiɣ ad yi-d-terreḍ d ilemẓi. D acu kan, sɛiɣ yiwen n ccerṭ. Bɣiɣ ad yi-d-terreḍ d ccbab, u yerna bla ḥebb ccbab. Amek? Pa, pa, pa. Tesliḍ-as aqrab? Meqqer ccerṭ-is wihin. Ya ɛemmi Lḥaǧ, ad tḥesbeḍ Harry Potter? Ata-k lfilm ur teẓri wara. Ussan iɛeddan ki ttwaliɣ di lfilm ihendiwen. Qqaren-as Mickey Mihi, ɛceq-ik a Ruhimi. Ya ɛemmi Lḥaǧ, ur ttamen ara s lfilm-agi, ččuren d aqlaw skiddiben. Awi-d 50000. Annaɣ a mmi, annaɣ a mmi, annaɣ a mmi, qqimen-iyi-d yumayen atan tekkseḍ-iyi deg wass. Thedreḍ-iyi di 2 dqayeq ad k-d-fkeɣ 50000. Obligé a ɛemmi Lḥaǧ, teḥraṣ. Aqrab! Acu? Xdem axeddim-ik. Yerbeḥ a sidi ccix. Ɣum-it aqrab, ɣum-it aqrab, ɣum-it! Ihayen, ihayen! Awi-d tafendirt-nni. Ha-tt-an aqrab. A ccix! Ana. Akka-d ɣur-s. Ṣber dqiqa sula lejnun. Tura ad kkreɣ ɣur-s, ad twaliḍ. A lejnun n temẓi! A lejnun n la beauté! A lejnun n tbugest! A tamɣart-agi tilemẓi! Ajda! Ajda ya amɣar! A ccix! Aqrab! Waqila tefra! Wasan parsa! Ad as-nekkes aɣubbu. Kkes-as-d liṭra-agi. A ɛemmi Lḥaǧ! Ɛemmi Lḥaǧ! Ah, wali iman-ik. Abugaṣ! Acu twala? Wekleɣ-ak Rebbi a ɛemmi, wekleɣ-ak Rebbi. Twekkleḍ-iyi Rebbi? A ɛemmi Lḥaǧ, ɛni tura sawḍeɣ-k ar tɣic, ah? Nniɣ-ak a mmi, ɛri cbab mebla ḥebb cbab. Aqrab! A Lḥaǧ, berka ur sṭuqqut ara deg wawal. Nexdem ayen yellan fell-aneɣ, u nebḥa dalil. Yerbeḥ, yerbeḥ a mmi. Awi-d, awi-d. Ad teḥrem Rebbi ur tewwim ula d frank. Ay rwal. Ad tebɛed aqrab, arwaḥ! Aniɣ a lejnun ikellex-aɣ umɣar. D lxiq i d-yessufɣen, wama teffɣeɣ ur tecbiḥ. Awiɣ-d abrid s lɣila, ar lawliya ttẓureɣ mliḥ. D lxiq i d-yessufɣen, wama teffɣeɣ ur tecbiḥ. Awiɣ-d abrid s lɣila, ar lawliya ttẓureɣ mliḥ. Ar taɣ tirezzaf yelhan. Allah, Allah. Sut usekkud yesremmiḥ. A lawliya. Lil mi d-hawal.